muri bike byaranze August uyu mwaka wa 2020 mu bikorwa byiwe abenshi mwagiye mubibona mu kwezi kwa gatatu igihe Radio Black FM Samia na Bruno Shaka n'icicenda ino munsi twajenga gushigikira August na team August muri rusangi pene yaje atufashe pene kwa muri ya Live Show baremba bishegura kiba kiramwa bane dukorere hamwe umurundi nyamwigenda ko mari meri meshi dukunda Burundi kandi rero kidukoranije uno munsi nibaza yuko umumye wese hano yagiye aronka ubutumira cyane apa ya Team August benshi mwagiye muronka ubutumire mwese murabuzi ni kwa rukundo nyene bwa bumwe twa turi kumwe mu bikorwa bigiye bitandukanye by'umuririmbyi wacu August Burundi kicadukoranije rero akenshi iyo umukozi yakoze aricara akavuga ati je ngo madabe igihe cyose nakoze aho nagejeje kugira yirimbura avuga ati nimba hariho nahengamye ukindi gihe bize bigende neza ariko rero kubera ko ibikorwa twe twakoze twabyikoranye twariyumviye abantu twakoranye nabo turavuga ati mu bikorwa twagiye dukora hari benshi badufashije benshi by'imvamutima harimo abamenyeshamakuru ku ruhande rw'abamenyeshamakuru n'abantu ba mbere twubaha no ku ruhande rwa Team August n'abantu nifuza yuko rero imbere yo kongera ico mvuze twikomera amashi twese turi hano muri kino kibanza ikindi kintu ndashimira Imana kubona muri ngaha kubera ko abanonse ubutumire si mwebwe gusa ariko ndabashimire by'imvamutima ko mwahashitse hariho benshi bitakundiye ariko mwe byakunze ikindi kintu imbere ko mvuga kuri August nshimire cyane kumbure mwabonye team nini yicaye hariya kuri rujya ruhande n'abantu bakomeye cyane kuri August n'abantu ibikorwa byiwe n'abantu biyumviye kwishira hamwe atanabazi uwo nyene baraturondera tugira ati kuri rwa rukundo dukunda umuririmbyi hariho timu ya witwa August nta numwe muri aba benshi bicaye aha yarazinaye na August rero August avuga ati kuri urwo rukundo nifuza kubamenya turamenyana aho usanzwe hariho n'ibindi bikorwa dukorana apa y'umuziki mu gutezanya imbere ndabashimire cyane ku rukundo mwatweretse na cyane muno mwaka nacho shimire ku ruhande rw'abamenyeshamakuru bonyene n'abantu ba mbere habamwo n'abantu ba mbere habamwo gukeburana kuvuga ati ahakumbure kino gikorwa byagenze uku muze mwikosora aha canke muhindura uko ndabashimire by'imvamutima kandi twifuza yuko mubandanye mutuba hafi mudushigikira kuko tutabafise ntabyo twoshobora mwikomera amashi cane nk'uko nabivuze twifuje gusangira umwaka mushasha tugiyemo w'ibihumbi 2023 twifuje gusangira umwaka mushasha w'ibihumbi 2023 umwaka dutanguye ku bakunzi ba August Team August ndetse n'abamenyeshamakuru basanzwe bashigikira ibikorwa byiwe kuri August hariyo ndabona ko umwanya isa wadujanye gato nanditse ko tubifatira akanya ariko ndavuga muri bike byaranze August uyu mwaka wa 2020 mu bikorwa byiwe abenshi mwagiye mubibona mu kwezi kwa gatatu igihe yari ino yaremeye ko hari urukurikirane agiye gukora benshi baramuzi August avant August n'umuririmbyi wa kera ariko abenshi hari batanguye kumbere kumumenya ubatanguye kuririmba ku ibikorwa ndavuga bifatiye ku karanga ku mico n'akaranga
ni umuririmbyi rero yagiye ashigikirwa n'abantu bamwe bari hano mu kibanza kuva agitangura umuziki ndetse no kugeza ubunye yafashe ingingo yo gukorera ku bijyanye n'akaranga. Iyo ngingo rero mu kuyifata hari muri uyu mwaka nyine aho yaciye aza mu gihugu cy'u Burundi, iki gihugu cyacu mu kwezi kwa gatanu murabyibuka, benshi ngaha mwaragiye kumwakira, aho ubona ko yashyira hanze igikorwa naho nyine cyitwa ngo dukunde Uburundi, murakibuka ari nayo zina rya albumu yiwe. Yarabemereye albumu igizwe n'indirimbo indwi harimo na bonus y'indirimbo yakoreye y'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu ari igira 8. Mu bikorwa rero muri 2022 twakoze harimo ibikorwa bigera kuri 4. Urabona tugeze ku ndirimbo twaheruka gushira hanze yitwa Nyamwigendako, abenshi barayizi, message irimo hariho dukunde Uburundi, Burundi uri mwiza, harimo dukunde Uburundi, Burundi uri mwiza, iwacu ni heza, hamwe na Nyamwigendako n'ibindi bikorwa rero byinshi biri inyuma. Abenshi bashobora kwibaza ati mbega August hariho byinshi yagiye atwemera, hariho byinshi agishika yemereye ku binyamakuru bigiye bitandukanye, ariko kijya gihe ntiyari bwaronke management. Ubu afise management yitwa Irebe. Mu mpuzu yo kumbere benshi bari ngaha ntibazi Irebe icyarisho. Irebe ku muntu agiye kuraba yari agace mu bwami yaciramo imanza ku kirimba, ari nk'ibyo twokwita muri Paris urumva. Rero hama August acahitamo iryo zina ati kubera iki we yavuga ati jewe nk'umuririmbyi narisanzwe nkora iyindi miziki, ngarutse kugira nshobora gukorera ku bijyanye n'akaranga mu kubitsimbataza no kubyagura ndetse no kubikundisha abandi. Ubu yituye numve ko twojyana mu nzira ibereye. Rero muri iyo management niyo twatanguranye gukora ibikorwa bigiye bitandukanye mwagiye mubona n'ibindi byinshi tugiye gukora muri 2023. Ati muri 2023 mudutegurira ibiki nk'umuririmbyi August Burundi? Hariho byinshi cyane nk'uko twagiye tubibabwira. Hariho kumarira urukurikirane rwa albumu yiwe, nk'uko twabibemereye. Hariho gutegura igiteramo kizoba mu kwezi k'8 aho August azoba yashyira mu gihugu cy'u Burundi, Imana ibidukundiye kugira ashobore kuryoherwa na kandi n'abakunzi biwe basho arabigene bakiga ibikorwa byiwe. Hariho n'indi migambi cyane yo kwigana cyane ku bijyanye n'akaranga n'ibindi byinshi kumbure tuzogenda tubaganiriza mu binyamakuru bitandukanye tuzoshobora kuba turiko turakorana nabyo. Shimire rero kiva mutima ayo yaramwe amajambo ushatse gushikiriza ku bijyanye na August muri uyu mwaka turimo agiye kubategurira. Kuri message yiwe nawe ati ni rwa rukundo nyene rwa umwe nyene musanzwe mumufiseko, yishimiye yuko atokwisangiza wenyene icyo nokwita urukano canke umunezero w'uko 2022 byagenze, yumva yuko yobikorana n'abamubaye hafi. Rero ndabashimira by'imvamutima, tutabafise nk'uko nabivuze na cyane cyane abamenyesha amakuru na team August nk'uko baba tuba hafi ntabyo twokwishoboza. Turakeneye rero ubufasha bwanyu muri uyu mwaka kuko ibikorwa dufise ni byinshi cyane, kandi twibaza yuko nk'uko dufise umuntu wese ashobora kuba afise igikorwa afise ibintu ashaka gukora atantumbera afise. Turasinumbera na cyane cyane gutsimbataza no gukundisha abantu ibijyanye n'akaranga muri management Irebe ya August Burundi. Rero ndabashimire by'imvamutima nk'uko mwagiye mutuba hafi. Dushimire amasabirizi yose yashoboye gushika ngaha nk'uko bagiye babivuga. Nshimire Black FM, nshimire Akezadet, nshimire Ragakura mu kiganiro ya Live Show, nshimire cyane Buja FM kuva Gitega, nshimire Iteka FM, nshimire Isaac TV, Pitch Classic n'abandi benshi amativi online yashoboye gushika ngaha. Tubabwire ko tubakunda by'imvamutima ukuntu mutuba hafi cyane, n'ayandi mamedia kumbura atashoboye gushika ngaha. Nshimire by'imvamutima isabirizi ndetse n'imboneshakure itigera ihengeshanya mu gukundisha akaranga, ari nayo dushigikira cyane RTNB. Urabona ko bashoboye gushika ngaha, tubashimire cyane kandi babakomera amashyi. Rero
munsi rero nkuko nari nabivuze turi ngaha kugira dusangire umwaka mushasha urabona ko mbere twabwira ibikorwa tugiye gukora ku byo bashoboye kubashikiriza kwihereza no kwifurizanya umwaka mushasha na management ya August irebe mutwakiriye aho twashoboye kugeza kumbure niho twihanda kumbere twakora cyane mu wundi mwaka dusuye guhura tuzorenza ariko ico novuga nka manager nibaza yuko abari basanzwe bariko baratanga ico kunwa babambere kandi kugira tubandanye tuganira no kuryoherwana n'ibyo bikorwa kugira Burundi ashire cyane hagati yaho onye hariho certifica aheruka muri bino bikorwa nk'uko navuze twarahawe twaragiye dushigikirwa akaba uwa mbere mu masamirizi agiye atandukanye kumbure hariho n'isamirizi yavuze yuko hariho ico nokwita certifica bifuza kumuha nk'uyu munsi ku bikorwa nyene nawe nyene igikorwa cashashoye kuba iya mbere mu kanya gato kumbere naho baraza gushobora kuyidushikiriza ariko nk'uko navuze August hari timu nini ya twebwe yaturengeye turi kumwe ngaha imbere yuko tuza kubandanya n'ibindi bikorwa barashobora kuba baratwereka nyene mu gusangira umunezero muri vya bikorwa vya August tugire dukunde Burundi Rukundo Burundi bwacu, kuko ari bwo mico yacu.
DJ. Baby, kronia tukuye. DJ. DJ. Dukunde Burundi. Wese. Wese muramuzi. Yego. Alright, nitwa Biki pa muri radio Black FM. Samia na Bruno shaka n'icicenda. Ino munsi twajenga gushigikira Ogas na team Ogas muri rusangi. Kumva zuko indirimbo yiwe namwigenda ko bayamye bwa The Star System iganiro gicakira radio Black FM gicakira n'icicenda muri babwiye. Iva ku munsi wa gatanu igihe cy'isaha 7 gushika igihe cy'isaha 9 cyo kiba cyarengana cyangwa ubona cyo nyine ubwi wanje Bigi hadi kubera Jean Patrick Ivodo hadi kubera na diplomate muri kano kanya kandi kamubizi yuko mugenzi wacu na diplomate agize ikibazo niba mutari kumwe ngaha bagize accident ku munsi wejo akagwariye muri hospital militaire umashaka kuhashika kugira ngo amushikeko nimbari kurangutsa muramutse canke ndabugica mushikiza gica mushikirije ko mwazi no vyukugira amazayikazo gikomeye cyane ariko kwa bikozwe ne mu musengera hamica kabiri naco ngi radio Black FM biciye mu kiganiro The Star System twaturinga tumuzane certificat muri Kivudo kari mu ngara kwanza oro Jean Patrick Ivodo bataza gato karakura canke ati Virisu muziki wo Burundi turingaha tubera genzacu nabwiko ndipo tari hari ariko sabe blinga hari atse Penier ryadufashe Penier va muri ya Self Show atofise certificat d'honneur twateguriye iringa kumeza nyene wicamu nyene tofise certificat d'honneur twateguriye Ogas bivanye n'indirimbo y'Nyamwigendako niba yambere bwa The Star System murabizi mwamute ku bwinshi haba kuri Facebook yamutoye oya rose amajwi arenga hafi igihumbi haba kuri coach kimwe no kuri inchatma amajwi yo ku social media amajwi yo kuri call rose amajwi arenga igihumbi ahubwo kwikomera amashi by the way chanangyoheye nokugere mukunda Ogas team Ogas amusapotinga cyane abantu bari muri jiri yashafye program n'abandi bari muri jiri basida kwiga kiganiro baba kuza bari muri shisho kiganiro nyene twese twaratanga ingene yatsinze amajose amajwi menshi cyane uya bari wa mbere washika mu majwi yose yatandukanye mukwezi kwa kane radio Black FM mazumaka wose tote mwiteramo gikomeye cyane no kuvuga yuko tumutotanga award muri vyukwe y'umwaka aho tyaronka no kuvuga miliyoni 3 n'abundi bushoke butandukanye mera timo Ogas ino ndirimbo nyene zo birimo kandi bozo yakwiza kete abizambere zo bitonze nige muzokazo yamenyesa byose byamenye mutone byose bigenda hamara twashime cyane timo Ogas twafise na gato yave kwa kijaja murabizi ko kijaja dukora cyane cya The Star System n'amasaha yo magato meza cyane ryoshe muja mu mushorere akora muri no afisa natokanye mukamenge kuri kamenge business house cyo kumwe mu gacha mu buterere afite bitandukanye sama gato gusa amascreen n'ibiki bitandukanye mugere mu mushorere ikijaja sa turi kumwe ariyo gato ya team Ogas by the way ugayo yabategure nka Ogas biye bwo ati jeranje n'abafana banje ndabategure gato ngingaha Black FM nanye yateguye gato ifasha na kijaja mu bakora amashitani Black FM yagiye ndabibutsa mu kwezi kwa kane zobatse umwaka wose kirakora ihiganwa Ogas yazwa iri nimwe bagabanya iyo ndirimbo nyene muzo mukarekana uri Jean Patrick Ivodo muramuzi sasa ubone ko amashitu zangiza merci beaucoup nashimye bakoze tena bishyize byo kuvuga kiretse gusa ko ari ugushimira Imana kubona twashoboye gushika kandi kuri uno munsi kuko sijabose hari n'abari bifuje kuza hari umugani byakoze banye kumbure igishagiriye ariko rero mu gihe ko tuba turi aha turaryoherwa twibuka na bene wacu yari mu bindi bitandukanye sibyo none rero nta buhinga burimo ndakunda kwivuga ati ahari umutima haba ubwenge hari ubwenge haba ishaka hashaboneka ariko rero ibikwa n'ibiriye reka tubigaragaze kuko nta kundi sibyo none anayembona tukapana
Ataiacha kata tu, ila sisi tuache, si ukweli? Ndio. Okay. Sheria moja mwendako. Fotografu gerageze ubishirire mu bihe kugira ibyo bitabirwa. Manager. dukorere hamwe umurundi nyamwigendako maremere menshi Magic mix, call it the magic. Dukorere hamwe abarundi dushire hamwe tugire iyo tuva tubone iyo tuja baca umugani